Ti talagang na desisyon ko into no 20. Tangamin iyor oray mi pelang deti kabsat ko kunti kanakakta kayat damot ti umay mangkita ki deti nanumunga lakay ko ta te kaanak ka kaslamot anak na ida iso nga permit ibit de iso nga kayat damot ti nga makita ti kamaudyanan na. Dawatek ti pinagyaman ko iti pamilya Marcoses tadada tumultulong lataken nilakay ko. Uray idi inggana itatta tanapanan iti sabali nga biag. Adadalat nga umemang tartarabay kanya naket isuunay ti ayamanen mi kadagiti pamilya Marcoses. Kung kastamad dagiti tattao hanla nga iti ilimi nga San Nicolas na dikat intero nga Ilocos Norte o intero lubong ko nakunta uray ije ayam mi ket nagdinamagpay. Siguro gaputi kinasaya at deti lakay ko. Adu ti tao nga umemang kita kanya na ket pagyamanan mi launay ta deti nga kinasalun at na adulat ti mga ayat kanya na ket agyaman apo nga da kayo nga mga ayat ken nila kay ko kun iso amin nga tattao nga mga ayat kanya na agyamyaman unay ta sapela kumakan apo Dios ta tarabayan na kay kuma ni apo Dios kun sape kumata ore awan ton lakay kon itultuloy yun to ipinang suportayo kada kami ka pamilya na. When iti adda kami yanta on the way kam nga agawi don ibaga nga adda ni Ma'am Amy pelang jay jay iti lawag abra iso nga barbareng makasaritak tumot kunak ngem itatay agkilo kami nga umay dito yun nagsisinilawasi kami mataylugan na sa ibagada nga nakagapumot ito yun ket ayamanek launay ti kinadanaken imay nang bisita ket deti lakay ko nga ibagbagada nga halaeng kabsat na di ket kaslaarig na anak da isuna. Adamot na kay baga kanya ket tayor oray da kanon no ana ti desisyon ko ket wen kayat kumot nilakay ko nabayag nga nagtrabaho iti Kapitolyo. Kan iti munisipyo kastamo nga kayat damok nga paibyowing ket kayat kumot jakpay amot awamot peti awamot peti imbagada kanya.